Küberkiusamine ja kuritegevus on tõenäoliselt sama vanad kui internet ise. Nutiajastu nõuab seega nutikat tegutsemist, et mitte veebikuriteo ohvriks langeda. Kõige lihtsam viis end küberrünnaku eest kaitsta on kasutada turvalisi paroole ja hoida oma isiklikke andmeid. Samuti olla ettevaatlik e-postiga saadetud manuste avamisega. Ent reaalse kiusaja ees oleme tegelikult kaitsetud. Endast tegelikult ei ole see, kas mind kiusatakse või mitte, et see on ju kiusaja peas olev probleem. Et see on kiusaja, kes peab hakkama mõtlema teistmoodi, et miks ta kiusab ja miks ta teeb teistele liiga. Ma ei saa neid asju, mille üle tegelikult juba halb inimene. Ma ei saa neid muuta ja ma tõenäoliselt ei peaks neid muutma, sest ma olen see, kes ma olen. Mis ma tegin? Üha enam noori on hakanud pöörduma korrakaitsjate poole põhjuseks internetis solvamine, laimamine, ilma loata piltide jagamine. Tihtipeale me räägime ikkagi sellest, et nii noorte kui täiskasvanute puhul sassinevad suhted, ehk siis, et keegi maksab kellelegi millegi eest kätte. Hashtag maasikas. Inetusi või siis kasutades sellest pilti, mis inimest kujutab kas kehvas poosis või on inimene ilma riieteta ja nii edasi. Politsei menetleb kaevusi, mis sageli ka kohtus lõppevad, tegeledes kõigi inimestega, kes antud ringi olid kaasatud. Probleemiks on aga, et mida aeg edasi, seda suuremaks need ringid lähevad. Kui me räägime sellistest kohtadest nagu eestlaste kolmnurk, kus on tuhandeid inimesi ja kui seal jagatakse kellegi suhtes pilti, mis on kas erootiline või pornograafiline, siis see jõuab nii paljudele inimestele, et see teeb meie töö tunduvalt keerulisemaks. Arvutitunde on õppeprogrammides endiselt. Kui palju neis aga aega jääb õigest suhtlemisest ja turvalisusest rääkimiseks? Jõudumööda aitab Lastekaitse Liit. Digipädevuste ained on ju ka kooliprogrammis olemas, siiski ainult vahel sellest ei piisa. Suurim julgus lihtsalt vaatab tagant vastu, saate aru. Spetsialist rääkima ja lastega arutama, et need sellised kohtumised ei ole mitte sugugi ainult rääkimine, vaid me teeme ka praktilisi töötube, et siis saaks ise ka läbi katsetada, proovida, omavahel arutleda, vahel on ka vaidlused, mis on see kõige parim viis ikkagi hästi käituda, hästi hakkama saada. Interneti suhtlemiskultuur oli peateemaks ka täna Eesti Lastekaitse Liidu, Telia ja Eesti Informaatikaõpetajate Seltsi korraldatud konverentsil Parem internet algab sinust. Lahati veebikultuuri valukohti ja prooviti praktilisi lahendusi, kuidas netikäitumist parandada. Ei, tegelikult on väga hea, et see tehti. Mis tegelikult on teema, on ju see, et kui te natukene mõtlete seda kogu konteksti, siis te saate aru sellest, kes peab kuusab et siin on pigem teema selles, et nagu mind oleks kiusatud, vaata. Et minu nägu on siin, aga mina ei ole luba andnud, vaata. Siin on ju see teema, sest siin räägitakse ju nendest, et keegi teine laeb sinust pilte üles, vaata, et see on keelatud. Ehk siis nende kontekstist võetuna mulle tehti liiga just. Aga netis ei saa nagu mingi bännida ükskõik mida. Ei, nagu ma ei saa... Nagu, kuidas üldse nagu küberkiusamist ei saa bännida nagu selles suhtes, et nagu kui me võtame ette nagu näiteks vaata mingi... Tägi keegi, kes vaastab istat. See vend siin vaata, türa, täis pede ju türa. Nii, vainu. Sa võid scrollida vaata edasi. Ja no siin scrollidki vist. Pane video tööle, nii. See on pede, täis pede. Täiesti mõttetu. Kõik need tatikad, mõttetud peded. Kõik pede, oi, pede, see ekstra pede lihtsalt pede. Oi, ma ei tea täpselt. Ja pede, nii ja nagu